Toujours il va devant moi et toujours il me défie. Quand j'arrive où il m'appelle, il est déjà parti. Le misérable a le talon plus léger que moi. Je courais vite après, mais il fuyait plus vite. Et me voici engagé dans un chemin noir et malaisé. Reposons-nous ici. Viens, toi, jour bienfaisant. Car dès que tu me montreras ta lueur grise, je retrouverai Démétrius. Je punirai son insolence. Oh là, oh là, oh là, oh là! Lâche, pourquoi ne viens-tu pas? Attends-moi si tu l'oses, car je vois bien que tu cours devant moi, en changeant toujours de place, sans oser t'arrêter, ni même me regarder en face. Où es-tu? Viens ici, je suis ici. Allons, tu te moques de moi. Tu me le paieras cher si jamais je revois ta face à la lumière du jour. Maintenant va. La fatigue me force à mesurer de ma longueur à celui glacé. Ô nuit accablante, ô longue et fatigieuse nuit, abrège tes heures. Au secours, clarté de l'Orient, que je puisse, à la lumière du jour, retourner dans Athènes, loin de ceux qui détestent ma triste société. Et toi, sommeil, qui parfois ferme les yeux de ma propre douleur, dérobe-moi un moment de ma propre société. Rien que 3. Allons encore une. 4 feront de couple. La voici qui vient, maussade et triste. Cupidon est un mauvais garnement de rendre ainsi folle de pauvres femmes. Jamais si fatiguée, jamais si malheureuse, trempée par la rosée et déchirée par les ronces. Je ne peux... Mes jambes ne me traînent plus au pas de mes désirs. Reposons-nous ici jusqu'au point du jour. Que le ciel protège Lysandre s'ils veulent se battre. Sur le terrain, dormez profondément. Je vais appliquer sur vos yeux, doux amants, un remède. Une fois que tu seras éveillé, un vrai plaisir à revoir ta première amante. Et le proverbe connu, on prend son bien où on le trouve, s'accomplira à ton réveil. Jeannot aura sa Jeanneton. Rien n'ira de travers. Chacun reprendra sa jument. Et tout sera bien. Viens t'asseoir sur ce lit de fleurs, que je caresse tes joues charmantes. Où est Fleur des Pois? Me voici. Gratte-moi la tête, Fleur des Pois. Où est Toile d'araignée? Me voici. Toile d'araignée, prenez vos armes et tuez-moi cette abeille. Puis apportez-moi son sac à miel. Où est Grain de Moutarde? Me voici. Donnez-moi une poignée de main, Grain de Moutarde. Que m'ordonnez-vous? Rien, si ce n'est d'aider la cavalière Toile d'araignée à me gratter. Il faut que j'aille chez le barbier, car m'est avis que je suis merveilleusement poilue autour du visage. Et je suis un âne si délicat que pour peu qu'un poil me dément, il faut que je me gratte. Dis-moi, doux amour, veux-tu entendre de la musique? J'ai l'oreille passablement bonne en musique. Qu'on nous apporte la clé et les pincettes. Dis-moi, doux amour, ce que tu désires manger. Ma foi, un picotin. Je mâcherai bien de votre bonne avoine bien sèche. J'aurai grande envie d'une bonne de foie, du bon foin. Rien n'est égal à ça. J'ai une fée aventureuse qui ira fouiller le magasin d'un écureuil et te ramène-moi des noix nouvelles. J'aimerais mieux un ou 2 pois secs, mais je vous en prie. Empêchez vos jambes de me déranger. Je sens venir à moi ces deux secrets. Dors, je vais t'enlacer de mes bras. Fée, partez et explorez tous les chemins. Je t'aime, oh comme je t'aime, comme je raffole de toi.
Vois-tu ce charmant spectacle? Je commence à prendre en pitié sa folie. Tout à l'heure, l'ayant rencontré en arrière du bois, je lui ai demandé son page. Elle me l'a livré sur le champ et a dépêché une de ses fées de me l'amener à mon bosquet. Je vais délivrer maintenant sa vue de ce charme. Sois comme tu as coutume d'être. Vois comme tu as coutume de voir. La fleur de Diane a ce bienheureux pouvoir sur la fleur de Cupidon. Allons, ma Titania, éveillez-vous. Anne Oberon, il m'a semblé que j'étais amoureuse d'un âne. Voilà votre amant, par terre. Comment ces choses sont-elles arrivées? Oh, comme son visage est répulsif à mes yeux à présent. Silence. Un moment. Robin, enlève cette tête. Qu'il puisse se lever comme les autres et retourner à Athènes avec eux. Quant à vous, Titania, éveillez votre musique. Musique! Oh là! Une musique à enchanter le sommeil. Une fois que tu seras éveillé, vois avec tes yeux d'imbécile. Raisonnez! Musique! Allons, ma reine. Remuons sous nos pas le berceau de ces 5 Athéniens endormis. Et rentrons dans notre royaume. Roi des ombres, écoute. J'entends l'alouette matinale. Allons, monseigneur. Dans notre vol, vous me direz comment j'ai pu me retrouver cette nuit, ici endormie sur terre, avec ces mortels. Courons après l'ombre de la nuit. Nous pouvons faire le tour du globe plus vite que la lune errante. Hermia, je ne pouvais pas dire vraiment comment je suis venu ici. Pourtant, à ce que je crois, oui, maintenant je me le rappelle. Nous étions venus ici. Notre projet était de quitter Athènes pour ne plus être le coup de la loi athénienne. Je me le rappelle aussi, Lysandre. Et moi, je me souviens que la belle Helena m'a révélé votre évasion. Et par fureur, je vous ai suivi. Helena me suivant par amour, mais par je ne sais quel pouvoir. Un pouvoir supérieur à coup sûr. Mon amour pour Hermia s'est fondu comme la neige. Et ce n'est plus que pour moi maintenant que le souvenir d'un vin hocher, dont je raffolais pendant mon enfance. Et maintenant, l'unique objet, l'unique foi de mes yeux, c'était Helena. C'est à elle que j'étais fiancé, avant de voir Hermia. Et maintenant, je l'aime. J'aspire à elle. Il me semble que mes regards divergent et que je vois double. Dimitris me fait l'effet d'un bijou trouvé. Êtes-vous sûr que nous sommes éveillés? Il me semble à moi que nous dormions encore. Lysandre et Hermia, ne vous préoccupez plus de la cruelle ode d'Athènes. Thésée, duc d'Athènes, te laissera épouser ton Lysandre. Il me donne honneur et respect.
réplique viendra. Appelez-moi et je répondrai. Hola! Hé! Pierre Lecoing! Flûte, le raccommodeur de soufflet! Groin, le chaudronnier! Dieu me garde! Ils ont tous décampé en me laissant ici endormie. J'ai fait un songe. C'est au-dessus de l'esprit de l'homme de dire ce qu'était ce songe. Il me semblait que j'étais... Nul homme au monde ne pourrait me dire quoi. Il me semblait que j'étais... Et il me semblait que j'avais... Il faudrait être un fou à Marotte pour essayer de dire ce qu'il me semblait que j'avais. Je ferai composer par Pierre Lecoing une ballade sur ce songe. Elle s'appellera « Le rêve de Bottom ». Parce que ce rêve-là est sans nom. Et je la chanterai à la fin de la scène, devant le duc. Et peut-être même, pour lui donner plus de grâce, la chanterai-je après la mort.